Mũyumbe wa Kitui East Nimrod Mbai nĩwamenda ateti kuma Kitui ala meũvũa na kũvĩngĩĩsa silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto maeke na kũmũkwata mbau, ayasya kana we nĩwĩyumĩtye kũtetea Mũsumbĩ William Ruto vamwe na silikalĩ yake na kũkwata mbau mĩtalatala yonthe ũkathakya mbungenĩ nene nĩ kana Ũkamba ũkwate maendeeo. Mbai aneena kĩĩ kĩwanzanĩ kya Sombe Stadium, vala vatwaĩwa kyathĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri, ayasya kana ala meũleana na Mũsumbĩ Doctor William Ruto mo nĩmathũkũmie na ũla waĩ mũsumbĩ wa kelĩ wa nthĩ ĩĩ, Daniel Arap Moi, aumĩte mbaĩnĩ ya Ruto na ndekwona kĩtumi kya kũlea kũthũkũma na mũsumbĩ wa oyu, William Ruto. Onesmus. Mũyumbe wa Kitui East Nimrod Mbai nĩwamenda ateti ala meũvĩnga silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto kuma Ũkamba mekane na kĩu na kũkwata mbau silikalĩ ya oyu ĩiweta kana ateti asu kuma Ũkamba ta mathũkũmie na mũsumbĩ wa kelĩ wa nthĩ ya Kenya, Mũtũtia Daniel Arap Moi, nĩsyo syo syakwata maendeeo na ndekwona mavĩtyo ma kũthũkũma na mũsumbĩ wa oyu William Ruto na ũla umĩte mbaĩnĩ ĩmwe na Moi. Na andũ ala angĩ nĩmathũkũmie na asumbĩ. Andũ ala angĩ nĩmathũkũmie na asumbĩ, na kũla kwoo syĩndũ syeekwa. Kana tene? Naitũ suo andũ ma Kitui East twĩ na opportunity, kana Ngai nũtũvingũĩe kamwanya nĩkũnĩa mũsumbĩ simũ akeew'a. Ngai nũtũnengie kyendi, ndavya mũsumbĩ akeew'a, na ĩndĩ kwĩw'a teka ũthũkũmaa mũsumbĩ. Yaani, inyw'ĩ ĩvinda yenyu mwathũkũmĩla mũsumbĩ, twĩ kĩthekanĩ, tũkũoa na asumalĩ. Na twĩ ũla tũkwatie mwanya wa ũthũkũmana na mũsumbĩ, atũnenga asikalĩ syana sitũ ma home guard, masunge iveti syĩkoawe, tĩkwate makoleji, tĩkwate lami ũtũneenea. Ũũtwĩa, tĩkwĩwa, nĩteka ũthũkũma na mũsumbĩ wĩtawa Ruto. Mbai aweta kana nũkũkwata mbau mĩtalatala yonthe ya Mũsumbĩ William Ruto nthĩnĩ wa silikalĩ nene no kana Kitui East ĩkwate maendeeo. Watu wangu wa Zombe, mnakubaliana na mimi niendelee kukaa chini ya uongozi wa Rais William Ruto? Mnakubaliana na mimi William Ruto akileta mswada yake nipitishe katika mbunge? Mnakubaliana na mimi William Ruto akisema Gachagua haelewi kuendesha serikali, nitoe Gachagua, Gachagua aende nyumbani? Halo? Mnakubaliana na mimi hiyo? Mnakubaliana sisi kama watu wa Kitui East tuendelee kuunga Rais William Ruto mkono? Ndio na yeye yale mambo yetu alituahidi akiwa hapa Zombe atuletee, ama namna gani? Tupitie kwa hiyo njia? Ĩngĩ nĩwaweta kũvinga silikalĩ ya yu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũlea kũkwata maendeeo, ĩiweta kana kethwa ndanakwata mbau silikalĩ ya oyu ndethĩa anakwata sub-county nzaũ ya Sombe, na ĩla ĩnatilwe kuma kwĩ Mũtitũ sub-county no kana kũthengeesya ene nthĩ ma Sombe na ũthũkũmi wa vakuvĩ. Na niseme hivi, kuna watu wametengeneza Ruto wao. Mimi najua Ruto, na nyinyi mnajua Ruto. Ruto tumekuja na yeye hapa, wachungaji wa Zombe wakamwombea. Sisi tunajua Ruto ambaye amesaidia watu wetu, alitusapoti hapa kazi mingi, ametupatia TVET, ametupatia Huduma Center, IEBC iko hapa, ametupatia Zamba Kitoka Medical College. Saa hii mnatengeneza Ruto mwingine wenu wa katuni. Na sisi tunajua Ruto mcha Mungu, mtu ako na roho ya kusaidia watu, na ametusaidia, na ametusaidia tukiona. Alafu mnataka kutudanganya tuachane na huyu Ruto, ati kwa sababu mmeunda katuni nyingine yenu funny, ati tuanze kuiogopa. Kyathĩ kĩĩ kyatũa kĩwanzanĩ kya Sombe Stadium. Tĩlivoti ya Vilingwa Mova, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.